abantu mbare bakotubulia maswali amange baola te ngoma yetu Osoro ngakimonya kutaraiga no mongwano yo nini serikali ya Kenya kugambe miaka 5 chikure chigwako mwaka 2027 budget nere ye mwaka mutangani budget yo mwaka kabere budget yo mwaka gatatu budget yo mwaka kane ne budget yo mwaka gatano ngwaka na muri bango kogo ntebia timbwati ase gwakanire bango ndete para seito nganya baka 2027 na 2028 tinda konya bantu bane toigwa naine ekera bagambe bachorire ondeta igabu nante nene ga ntuntoracha gukosaba kura ente tomanyenga budget ya Kenya njaite tigwe moisonde buna yaite tigu moisonde eritu aite bunge what about 4.1 trillion njeno mobungo bogirango mate ase 4.1 trillion na chiede nkaligyo mwaziri wa transport nkabeka chi 84 kilometers bone chigendere kulimwa nkaena nkaligyo mobunge mo minister of energy nkabeke milioni 400 no arega akagenda bogirango no atwaregerera bogirango ebinyoro 78 chiko beko estima nyakundi akagenda nera nkaligyo mo minister of roads agasukuma akoro 60 kilometer 90 agakora korwabwe akaenda nkaligyo mo minister of energy naenda akabeka chiga estima bobasiga motagete ebintu ebyo bichega